nashaka kubwira Pastor Jeff ko ndagukunda nanjye ndakunda sha. Muri pamoja festival ibintu biraryoshe. Pastor Jeff arahita gukora ikintu baba vipi nani makomedi Pastor shalom shalom uko bien niko sawa naona mafanya mazuri sana sawa congratulations thank you dada mambo I'm good thank you are you fine yes I'm speaking very much English sorry you can speak French you speak French yes ndio Swahili Kirundi ni sawa yego na mahoro umva gute mutima sinabyumva neza kumanga ubwenge nibiragaka kumwanya nibarabaruka muganda ryohewe uri meze neza ariko yego me Pastor Jeff tutege cyari umuceri tuzobabi yari ndeka tutegure neza Pastor Jeff ushobora kutubwira yitwa nde mauja yitwa Edith Kimayo Edith uri Burundi yego me turanezera cyane murakoze nakaka nashaka kubwira Pastor Jeff ko ndagukunda nanjye ndakunda sha ko ndyohewe kandi ko ndagushimira Imana murakoze cyane ibintu biraryoshe muri Pamoja Festival. Mama shalom shalom umeze neza mama ndashima Imana umunezero ndabona ari mwinshi cyane umunezero ugushima Imana kuko Imana yacu ni nziza mama vy'ukuri ni musesekara nawe wabibonye Imana ni guhere gucubahira ni igikosho kubwira abana bawe ndabashimira kubera bagumye ku Mana ntibamara amaji Imana irabateturuye icyo nashobora kuvuga mama warahezagiwe amina by'ukuri ufite abana beza Imana urakoze cyane ndashima na Pastor Jeff Imana ni muzigame mukomereze mu bikorwa vyiwe na Edith ashobore kumufasha no kumushigikira mu bikorwa vyiwe nibwo buzima nico Imana yabaremeye amen mama ikibazo cya nyuma ibi wari ubizi ko biza kuba yari surprise none buracyatanga ibintu biraryoshye cyane namwe murakoze cyane neza ego mama murakoze invitation tuzoyibure oya tuzobarondera merci turi muri Pamoja Festival n'umusesekara